Imphaldagi khara haidaraga leiba khungang amada mama masa khaktamak leiba yomdongpok ama leirami. Mama ibema leima nonganbadagi numit taba phawba thabak amata sudana machatana pusilakpa ngaiduna leikaigi nupi khara punsilaga wathi suragata leibi oirami. Masanupa mangal nonganbadagi numit taba phawba migi yumda nongmagi hazira suduna Saraba kalangi nungsu nungsa marakta awaba leitana thabak kanna hotnaduna yum purami. Adubu mama leimanadi masana suriba hotnariba mayamsi singthanaramde. Nong manamit amadi mangalna thabak wana suraga halakpada makhoigi yum aduda nupi khara wathi ngangnaduna leiramki. Masi urubada mangal aduki matik sauningki. Mangal ashawba amaga loinana mamada mangal na asumna hairami. Ima, nang si hendi hemalabani. Ay yengi yauna yengmani. Yumgi thaba ingkhang hotnani haibasu khangde. Nupi khara punsilaga wathi tawbase. Masina tungda kari kanaba purakani. Aina nongzo nungsa maraktagi thabak wana suraga halakpada. Yumgi thaba ingkhang khitangda oirabasu loisinbiramlabadi nasana kayada harawgani. Adudi nate khangdrada aina wa mayam ama hairabasu lawbigadaba imana lawbidrabadi hairubagi kanaba leite khangdeda ima nangse karamda thoklagaba mama leimana hai thabak to hala aba natro tawgadaba na thawdu tawro chalo asida ne ozaga amuk sadana leiranu nasak to yeningden he hoi aida changjakhrage aduga yumsida imana tawningba khuding tawbada aina ayetba kaisu piroi adubu tungda lakadaba khuding imana sana mayoknajo masi hairamlaga mangal imumlomda changkhige tawi adubu leimana kari thokse na bongangja sarino kusini khangedana kusi haisini mangal mama na nganglibadu khumlamdana imumlomda adumak changkhirami asumna sum haukhibana chayol ani haukhri haujikti mangalgi mama leima phamungdagi lengkhat kangkhatba phau ngamkhidre adubu mangal haujiksu hazira subadi lepte mangal ni imung pumba puri bani mana thabak khara surubada phanglakpa paisa singaduna imung aduda chalairi bani mana suba hek lepkhiba matamda imung ado amamba haibadu oigadori bani aduna mangal masa pakhang oijarabasu thabak pumba hotnaduna mamagi anabadasu mateng tawrami. Mangalgi mama na mangalda. Imagi ibunga. Ima ngasidi mikap thoe. Isa na tawba thabak khudingda. Ima na singthanaramde. Ibuk thoki isa na ngonda phawba. Hairoidaba wahai kaya haiki. Madugi mahaini. Ngasi ima na. Phamung asidagi lengkhat kakhatpa ngamdana leiribase. Imagi ibungo, ngasidi imabu amuktang agpiyo. Isa na ngagpire haiba wahaydo taraga. Ima, sikrabasu yare haujikti. Ima, karigi adum na hairibano. Aise, imagi nasa natraba. Mama na masada karigi landoino. Ima na ingonda haibikhiba wahay singduna. Ngasi nasana, asiyaw na thong alay ni hingbang ngamlimani. Ima, ngasi imana wakhal tarapase nasa yamna harawi ima numit asidagi mangal amadi mangalgi mama leima haraw nungaina punna thabak ama tawbada tathok tasin tawnaduna phamungda taduna leirabi mamaga anawbu punsi amada leiramki